para la gran Tamara. Nació un 4 de diciembre de 1972 en Ensenada, pero fue la ciudad de Coronel Bransen quien descubrió sus aptitudes artísticas. Condiciones que empiezan a verse a los 3 años de edad, cuando integra las filas del ballet Bransen bajo las órdenes de Mabel Pimentel. Formó parte de la banda municipal y de distintos talleres de arte. A los 11 años aparece lo que sería la gran pasión de su vida. Los Reyes Magos le traían de regalo la primera guitarra. De ahí en más, una seguidilla de peñas y festivales, certámenes y fiestas populares. Llegarían los viajes, llegaría la televisión, el teatro, proyectos, y de la mano de Jorge Mlicota nació su primer disco, Pasiones, y también la posibilidad de cantar en el escenario mayor de Cosquín 98. De allí su vida fue una verdadera pasión. Cada escenario del país la tuvo como la gran artista. Se convirtió en la verdadera embajadora de la música del cancionero popular. Jorge Mlicota dijo en algún momento: Tamara Castro es el gesto natural, lo informal, lo intuitivo, el fuego sagrado del canto asignado sus días. Tiene ángel, tiene encanto, tiene fibra. Es el grito primitivo de la tierra que trepando a su garganta se proyecta hacia el futuro, se proyecta hacia la vida. Para no perderte más. Y en el telar de un coplero te dibuja verso a verso para besarte al cantar. Aquella luna perdida como un capullo en el cielo se me hace que es tu pañuelo. Hace exactamente un año estuvo con nosotros y así la recibíamos. Mis pensamientos se van. Señores, ahora sí, ha llegado el momento con esta estruendosa presentación. Ella es como esta noche, linda, abierta, como aquella luna que nos está alumbrando desde hace un rato largo, que ha llegado aquí y que desde muy chiquita, cuando el padre levantaba quinela en Bransen, ella decía, no, yo quiero una guitarra y dedicarme al canto. Ella es una gran madre argentina, especialmente una gran artista que forma parte de este escenario de La Fortinera. Señoras, señores, el aplauso para recibirla. Aquí está Tamara Castro. Y al alba quiere volar.
suelta su caja el cantor y se pone a bagualear en truchas de un corazón que al cielo quieren llegar, en dechas de un corazón. El duende del amor, suelto por el carnaval, libando de flor en flor, trampeando la soledad. Si por cerrillos me voy, herida de calle al fallar, el alba me ha de encontrar. Siempre mitad de mi vida, un alma tan solo teníamos los dos, mas hoy es preciso que esta alma divida la amarga palabra del último adiós. ¿Por qué nos separan? ¿No saben acaso que pasa la vida cual pasa la flor? Cruzamos el mundo con mueve este paso, mañana la tumba porque hoy el dolor. La dicha secreta de dos que se adoran enoja los cielos y esfuerza sufrir. Tan solo son gratas las almas que lloran al torvo destino, la ley es morir. Tan solo son gratas las almas que lloran al turbo destino, la ley es morir. ¿Quién es el destino? Te arroja mis brazos. En mi alma te imprime, te infunde en mi ser, y bárbaro luego me arranca pedazos el alma y la vida contigo, porque adiós es preciso, no llores y parte, la dicha de vernos nos quita no más, pero un solo instante dejar de adorarte, hacer que te olvide, lo pueden jamás. Con lazos eternos nos hemos unido, en vano el destino nos hiere a los dos. Las almas que se aman no tienen olvido, no tienen ausencia, no tienen adiós. Las almas que se aman no tienen olvido, no tienen ausencia. Querida Tamara, todos los integrantes de La Fortinera, que es decir, sinónimo de Humbertinos, te decimos muchas gracias. El fuego sagrado de tu canto vivirá siempre con nosotros. Por eso, siempre te recordaremos como te conocimos, cantando.
Y así lo hiciste con este último tema. A ver, aplaudimos fuerte la despedida de Tamara Castro. Muchas gracias. El cuarto festival de Humberto Primo. Los tengo medio lejos ahí, vengan para acá adelante, si no vemos bien las caras, así claro. Vamos a hacer para los... dedicada para los amores imposibles. No, no hablo más, Julio, porque me parece que me... Para todos los amores imposibles, entonces para todos los pata y lana... que me van a acompañar ustedes para, con el estribillo, ¿eh? Para todos los humbertinos, entonces. ¡Vámonos! Que yo quiero tiene dueño y sufro en contra de mi propio sentimiento. Sé que me traiciona una razón, sé que soy culpable y no lo quiero. Que me enamoro de quien no hay que enamorarse, que cuando encuentro un gran amor es siempre tarde. Solo somos muy amigos. Me duele tener que compartir todo contigo. Y a veces, Ramón, a veces con miradas yo te digo todo lo que siente el corazón, todo lo que llevo dentro mío. Que me enamoro de quien no hay que enamorarse, que cuando encuentro un gran amor es siempre tarde. Despedimos a esta artista argentina, Tamara Castro. Y sé también que alguna vez serás mi flor amarilla. Olvidaré que el ayer y tu recuerdo en mi piel se cubrirá de gramilla. Este naufragio mi bien, aunque no puedas creer, saldré solita a la orilla.